Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 26 hk'awꞈ miˬ ha pa 22 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi laˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 20, Yawˇ hui htaꞈ bon naꞈ piˇ tuˬ yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ te maˇ g'a. Shu te luˬ maˇ g'a. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, nyi ma taˍ pawˆ puiˉ la ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ naꞈ uˉ ca taˍ te ve teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ dawˇ cawˇ ve, haꞈ ve leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nehˉ tiˍ ve hk'e le hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ma haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ naꞈ uˉ te kaꞈ te. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve k'o, awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ maˇ te daꞈ, awˬ chawˇ maˇ te daꞈ leh awˬ hk'aw leh, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui haꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ k'ai ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ a laˇ k'o, a loˍ, haꞈ jaˇ ve kaꞈ ngaˬ ve tehꞈ dawˇ kaꞈ k'oˆ leh, maˇ g'a k'o, sheˉ lai ve hpehꞈ bawˬ ve, shu geh paˇ k'ai-oˬ law k'oˆ ve, ca taw liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, htaꞈ ma k'oˆ le k'o, shu geh paˇ k'ai-oˬ kaꞈ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve chi maˇ pa leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ a tuˬ sheˍ ve mehˍ. Nawˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ law chehˇ a ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ hk'a gaˬ kaꞈ, dawˇ gaˬ leh dawˇ peu a leh nyi ma hk'aw hpehꞈ leh liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ leh k'a ve kaꞈ ngaˬ hui kanˉ cawˇ tuˬ yoˬ. Mawˇ la htaˇ shiˍ la ve, ngaˬ hui ve maˇ heˆ ve pa taw shu ve pa taw shu geh k'ai a ve law k'oˆ ve, ngaˬ hui chi hk'e htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ naꞈ uˉ te daꞈ leh haꞈ daꞈ jaˇ leh maˇ g'a daꞈ ve k'oˆ ve, naˉ haꞈ daꞈ jaˇ kaꞈ maˇ g'a daꞈ ve k'oˆ ve, maˇ haꞈ leh maˇ g'a ve hteˇ k'oˆ k'o le, ngaˬ hui ve maˇ heˆ leh maˇ g'a ve naˉ. Chi ve awˬ mawˇ la htaˇ shiˍ ve ngaˬ hui, mawˇ la htaˇ a shu yawˇ g'a ve k'awꞈ nyi taˇ, awˬ, ngaˬ ve awˬ chi ve law tehꞈ, mawˇ la htaˇ shiˍ ve yaˇ nehˬ htaˇ k'o maˇ jawˬ ve awˬ ceuˬ chi, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na g'a hpu taˍ ve yoˬ. Maˇ shiˍ ve pa taw, maˇ heh shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve maˇ heˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve tehꞈ dawˇ leh, k'uˉ tiˍ a ve, behˇ tiˍ a ve, maˇ baˬ haˆ ve, shu yuˬ k'ai laˇ k'o, g'a hpaˆ laˇ k'o, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve hpehꞈ taˍ ve chi yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ la leh k'awꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve, ngaˬ hui ve hpehꞈ, ngaˬ hui ve yoˬ law k'o shu htaꞈ maˇ piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Ngaˬ hui ve tehˬ tehˬ k'o shu htaꞈ maˇ piˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ k'o shu htaꞈ maˇ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'o, awˬ nu chaw k'awꞈ te luˬ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. G'uiˬsha chi chi hk'e taw taw ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh chi taw taw ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ teˇ shaˍ ngaˬ hui shiˍ la ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 23 awˬ hk'aw lo, Mawˇbaˆ jawˇmawˇ Baˍlehˆ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍlaˍ k'oˆ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh hpu shi maˇ maˇ piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hkeu tcuh ve yoˬ. Hkeu hpehˇ tcuh ve naˉ, luˬ shi suhˆ suh tuˬ ve, maˇ k'ai tuˬ maˇ gaˬ tuˬ ve, mehˬ k'ai tuˬ ve awˬ pon, luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hkeu tcuh ve yoˬ. Hpu shi chi maˇ maˇ piˇ leh awˬ lawn k'o teˇ hkui Baˍlaˍ chi yawˇ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve a shuˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ hui htaꞈ bon naꞈ piˇ tuˬ yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. K'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve a, Baˍlehˆ chi Baˍlaˍ htaꞈ kuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hkeu tcuh ve, awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ hkeu ve hkawˇ yaw ve chaw bon naꞈ hkawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ hkeu tuˬ hpu piˇ leh kuˬ a ve awˬ htoꞈ ma taw nawˬ bon naꞈ ve le k'oˆ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hkeu tcuh tuˬ te ve teˇ yanˇ, choˬ kaˬ lo Baˍlaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ ceh tiˉ k'oˆ laˇ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve chaw htaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ hpehꞈ, yuˬ hk'awꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve, awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ a shu kaꞈ tawˍ maˇ g'a, a shu kaꞈ ca yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Hkeu piˇ a k'o hkeu ve hk'e le tcuhˉ puiˉ ve, Baˍlaˍ ve hkeu hkawˇ kaꞈ maˇ tcuhˆ. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ hkeu tcuh laˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ nu ve chaw htaꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve shu htaꞈ maˇ piˇ-oˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shu te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ aꞈ tawˍ maˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ, G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui gu maˇ g'a, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ te luˬ maˇ g'a, tawˍ maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˬ leh yawˇ te tuˬ dawˇ law leh te k'ai chehˇ ve kanˉ, ngaˬ hui ca tawˍ kaꞈ tawˍ maˇ g'a, ca te luˬ kaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, Nawˬ ve chaw ceuˬ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo awˇ ha hk'awꞈ g'a ca chehˇ tuˬ ve, awˇ ha hk'awꞈ hpaˇ g'a ca chehˇ leh g'a tawˆ k'ai tuˬ ve tehꞈ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve. Hk'aˬ hk'e htaˇ ca hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ haˆ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ haˆ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37, Yoˇsehꞈ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ G'uiˬsha maˍ piˇ ve, awˬ viˉ paˍ ve caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ yawˇ ve caꞈ k'aꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu kaꞈ yawˇ aꞈ caw ko a laˇ ve k'oˆ ve chaw, jawˇmawˇ g'a hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve zuhꞈ maˆ Yoˇsehꞈ piˇ a ve. Chi ve htaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chaw nyi bawˬ ve te luˬ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ mehˆ nawˬ suh tuˬ ve, luˬ suh tuˬ ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo awˬ ciˍ ca te suh k'oˆ leh awˬ hk'aw leh hawˉ caˇ piˇ a ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ chaw taˇ kaꞈ te leh Eˇjiˇtuꞈ miˬ lo gaˬ e ve. Yaꞈ dawˇ a nyi le, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo g'a chehˇ leh awˇ ha hk'awꞈ awˬ ciˍ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ a ve. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e gaˬ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ nyi bawˬ leh hawˉ baˬ ve g'awˆ baˬ ve te ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo ca biˇ k'ai ve chi pa taw leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 50, 20 awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ, nawˬ hui awˬ ngaˬ maˇ daꞈ ve haiˬ ve te laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ chi ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la piˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ loꞈ e tuˬ k'oˆ leh hk'anˇ ve 10 g'aˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ k'awꞈ loꞈ e leh ca bawehˆ yoˬ, g'a ve yoˬ, ngaˬ hui g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e htaˇ g'a ve le k'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 6 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo nyi, oˇ ve hpehꞈ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 45 hk'awꞈ hk'e mo htaˇ, Kaˍlehˆ chi Heˍbronˍ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ leh g'a ve yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve ponˬ laˬ ve 45 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo bawˆ loꞈ e k'o, Heˍbronˍ chi Kaˍlehˆ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve, 40 hk'awꞈ hpaˇ awˬ kaꞈ shu aꞈ maˇ piˇ. Kaˍlehˆ awˬ pon ceh tiˉ G'uiˬsha gu leh Kaˍlehˆ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ leh gu taˍ ve kanˉ chi ve htaꞈ chaw yaˇ awˬ hk'aˬ ma te luˬ kaꞈ te luˬ maˇ luˬ, chaw yaˇ hk'aˬ ma tawˍ tsuhˇ kaꞈ tawˍ tsuhˇ maˇ hpehꞈ, chaw yaˇ maˇ hpehꞈ e piˇ k'oˆ leh te paˆ kaꞈ te paˆ e ve oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hpawˇ tiˉ k'awꞈ hui ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'aw leh Baˍlaˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hkeu ha te k'o, hkeu hkawˇ maˇ tawˆ e, bon naꞈ hkawˇ tiˉ tawˆ e ve hk'e le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˍ maˇ g'a k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve, nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ yuˬ k'o, awˬ nu chaw htaꞈ k'awꞈ piˇ k'ai la k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ, shaˉ tiꞈ k'awꞈ teˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ yuˬ puiˉ k'o, shonˇ k'ai la tuˬ ve, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 15 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ ve aˉ yaˇ htaꞈ yuˬ hk'awꞈ leh, G'uiˬsha yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ Sawˉluꞈ geh yuˬ hk'awꞈ leh, G'uiˬsha kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Daˍviˆ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na piˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Sawˉluꞈ htaꞈ piˇ a ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ na puiˉ jaˇ ve Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ piˇ htaˇ, Daˍviˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ g'a te taˍ ve, Sawˉluꞈ yawˇ ceh tiˉ leh taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Iˉsawˇ kaꞈ awˬ viˉ paˍ k'oˆ ve aˉ yaˇ G'uiˬsha piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh awˬ hk'aw leh te ve pa taw, yuˬ hk'awꞈ leh awˬ nyi paˍ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve nawˆ shiˍ teˇ hkehˇ awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ pa caˇ ve chi ve lehˬ, Iˉcaˆ Yaˍkoˆ htaꞈ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon ca hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkawˇ k'o, Yaˍkoˆ awˬ hkawˇ awˬ shaˍ htawˇ a nyi k'o, Iˉsawˇ hk'e k'oˆ ve, Yaˍkoˆ mehˆ cuˉ ve maˇ shiˍ leh maˇ heˆ. Mehˆ maˇ mawˬ leh maˇ heˆ. Mawˬ a ve yoˬ, kaˇ a ve yoˬ, shiˍ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Iˉsawˇ geh awˬ bon htaꞈ Yaˍkoˆ htaꞈ piˇ peuˬ k'oˆ ve chi, Yaˍkoˆ chi shiˍ ve, Iˉcaˆ chi shiˍ ve pa taw, Yaˍkoˆ htaꞈ bon k'ai leh naꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh awˬ nu ve chaw htaꞈ k'awꞈ piˇ k'ai la mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ maˇ piˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ leh maˇ piˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui ka tiꞈ maˇ yeˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ jiˆ leh awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ mui tcuh tuˬ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ, nyi ma yeˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ a shu kaꞈ lu yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ chi a shu kaꞈ te luˬ maˇ g'a ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yuˬ law leh Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a nyi. Yawˇbaˆ ve ceˇ paˍ caˍ ma leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ te luˬ tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ htaˇ, Saˍtanˍ te luˬ e ve yoˬ. Yawˇbaˆ htaꞈ tuꞈ tcuh hkanˍ tcuh ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a htawˇ mehˍ k'oˆ ve. Chi pa taw, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ chaw G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve pa taw, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ leh, naˬ jaˇ gawˇ jaˇ leh, naˬ jaˇ gawˬ jaˇ leh teuꞈ jaˇ awˬ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ maˇ shonˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, teˇ ceuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'ai g'a chi hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 38 leh 39 awˬ hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ tuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ te laˇ maˇ g'a. Chi hk'e taw taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ yonˍ leh haꞈ leh chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve le maˇ peˍ maˇ pa. G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a shu kaꞈ ca te luˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te luˬ maˇ g'a, shu kaꞈ lu yuˬ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve chi awˬ nu teˇ g'aˇ na ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve chaw htaꞈ k'awꞈ piˇ k'ai puiˉ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo shu te luˬ maˇ g'a k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na k'o, ngaˬ hui ve awˬ bon chi ngaˬ hui geh shonˇ k'ai laˇ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve tehˬ tehˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui geh maˇ cawˬ ve, shu geh k'ai ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve maˇ heˆ ve pa taw taˇ sheˉ lai chehˇ, taˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ, nyi ma taˇ luˬ chehˇ. Ngaˬ hui ve tehˬ tehˬ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh haꞈ shaˉ loˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, a nyi haˉ teˇ haˉ kaꞈ mvuhˇ hk'a hteˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ taˉ leh nawˇ la peuˬ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ kaꞈ g'a peuˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ leh gu taˍ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve ceh ceh, chaw teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leuˉ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ bon htaꞈ yuˬ hpfuhˆ k'ai la ve, yuˬ baˬ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ cawˬ e ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha hkawˇ ngaˬ hui maˇ na ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la sheˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le? Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'a keunˍ ve awˬ ceuˬ k'o G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ tcuh tcuh mui mui chiˇ nyi taˍ leh, a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti la ve te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, dawˇ law leh te a ve maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ law kaꞈ g'a te ve maˇ k'oˆ, loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve pa taw, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a caweh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ-oˆ. G'a caˇ daꞈ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, tawˇ yaw maˍ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ ve leh a shaꞈ teꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo shu awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ leh awˬ g'euˆ hk'a shuˍ, aˉ lehꞈ hk'a shuˍ awˬ bon cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, mawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, baˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e kuiˬ lo maˇ k'oˆ, gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ meh g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai laˇ sheˍ, nawˬ geh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ha leh, beˬ ve lawˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˇ taˍ leh hk'aˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ meh g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ meh g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˍ leh, nawˬ hkuiˉ paˍ lo chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ meh g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai k'o, nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ tuˬ g'a maˇ k'awꞈ te yoˬ. Ngaˬ meh g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ sheˍ, yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Nawˬ geh gaˬ tuˬ yaꞈ k'aw teˇ caˇ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve, nawˬ ve hkuiˉ paˍ lo ngaˬ htaꞈ chehˇ tcuh leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, ngaˬ meh g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai k'o, nawˬ geh lo ngaˬ gaˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ meh g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˍ leh, nawˬ hkuiˉ paˍ lo chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ meh g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai k'o, nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ tuˬ g'a maˇ k'awꞈ te yoˬ. Ngaˬ meh g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ poˬ. Awˬ to nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, nawˬ geh tiˉ ngaˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ, laꞈ ka htaꞈ taˇ g'a tuˬ, ngaˬ meh g'uˇ